seal avanes mingi salapärane lukk, mille taga oli tädi ja ainult siis võisid sa saada osta õlivärve. Tere! Nii, tere! Tere, Liisa! Kuidas on teie nimi? Mis ametit hetkel peate? Mina olen Annika Tonts, olen siis Pelgu linna gümnaasiumis kunstiõpetaja ja olen ka selle kooli vilistlane, et seetõttu minuga see intervjuu siin kokku lepitigi. Jah, nii et saan aru, et oleme teie töö juures. Kuidas on selle pealkiri? Tegemist on siis tõesti minu lõputööga aastast 1988, kui ma lõpetasin Tallinna 46. keskkooli ja see on autoportree, kus olen siis visandlikult proovinud kujutada nii oma nägu kui käsi, natuke erinevaid ilmeid ja ta on siis osa sellisest kaheosalisest maali seeriast. Teisel tööl kujutasin oma jalgu mäletatavasti ja üsna sarnases visandlikus vormis. Ja mis tehnikaga on tegemist? No see on siis minu esimene õlimaal. Et tegemist on nõukogude ajaga, kus kui kujutate ette, et õlivärve saada ei ole, aga meil oli hästi tore ja tõeliselt kunstihuviline klass. Meie kunstiõpetaja tol ajal oli Kristi Palm, tuntud maalikunstniku Jüri Palmi abikaasa. Ja me teadsime, et Jüri Palm maalib õlivärvidega ja olime käinud alati kevad- ja sügisnäitustel suurte kunstnike maale vaatamas. Tol ajal olid kõik Mare Vindid ja Ando Keskkülad ja selline tuntud seltskond alati kevad- ja sügisnäitustel esindatud. Ja siis oligi selline tunne, et tuleks teha lõputööks õlimaal. Aga selle õlivärvidega maalimise suhtes taustal ongi mitu erinevat lugu. Nimelt neid värve siis kusagilt saada ei olnud. Neid sai ainult Kunstnike Liidu liikmepiletiga ja neid müüdi siis mingitel teatud päevadel Kunstnike Liidu kunstihoone all keldris. Seal avanes mingi salapärane lukk, mille taga oli tädi, kellele tuli ette näidata, et sa oled Kunstnike Liidu liige ja ainult siis võisid sa saada osta õlivärve. Aga minul muidugi sellise 16-aastase õpilasena 11. klassis seda võimalust ei olnud. Õnneks leidus mul sugulane, kes oli tolleaegse Kunstnike Liidu juhataja Enn Põldruusi autojuht. Ja niisiis sai kokku lepitud temaga ja Enn Põldruusiga, et siin on üks kunstihuviline tütarlaps, et tal on õlivärve väga vaja. Ja loomulikult Enn Põldruusile ei olnud see mingisugune probleem, et tema oli suur maalikunstnik juba siis. Praegu tal on näiteks Kumus näitus, et kindlasti soovitan kõigil vaatama minna. Suur retrospektiiv. Aga et ta siis leidis selle hetke ja tuli oma liikmepiletiga sinna kunstihoone alla keldrisse. Ütles sellele prouale siis, kelle voli oli kunstnikele materjale müüa, et palun sellele tüdrukule nüüd müüge, mida ta tahab. Ja see oli erakordne hetk, sellepärast mäletan seda siiani. Ja sealt sain oma esimesed õlivärvid. Loomulikult see värvivalik oli hästi piiratud, et selle töö puhul on ka näha, et mul oli FZ sinine, selline hästi tugeva tooniga selline külm sinine, siis mul oli mingi külm kaadmium kollane. Mäletan, et see lilla, mis siin kasutuses on, et seda mul oli hästi väike tuubike, mingi suure valge sain ja eks ma siis nende värvidega pihta hakkasin. Ja loomulikult oli, nagu praegugi esimese õlimaali ees paras hirm, aga mu kunstiõpetaja siis oli selline, kes ta ise oli hästi malbe,
hästi sõbralik ja selline rahulik proua. Aga kuna meid oli rohkem huvilisi seal kunstiklassis, siis ta võttis mind ja praegu tuntud maalikunstniku Iivika Kiviku võttis meid siis kaasa ja ütles, et tulge siis mulle külla, lähme räägime Jüri Palmiga, et kuidas siis maalida. Tol ajal nad elasid Lasnamäel, nendes suurtes äsja ehitatud kõrghoonetes olid kunstnikele loodud siis korteriga ühenduses olevad ateljeed. Ja see oli minu esimene kohtumine siis päris kuulsa kunstnikuga ja Jüri Palmiga. Ja no eks ma siis küsisin, et kuidas ma siis peaksin õlivärvidega maalimist alustama. Selle peale ta ütles, et maalige õunu. Maali nii palju õunu, nagu sa julged ja erinevas stiilis ja erinevate värvidega. Et sellest on alustanud juba Picasso ja Cézanne, et see on väga hea alustamiseks. Noh, ega ma neid õunu väga palju ei maalinud, aga ja loomulikult tekkis ka minul selle lõputööga see seis, et ta jäi viimasele hetkele ning eks ma siis tasapisi jõudsin järeldusele, et nüüd tuleb hakata seda lõputööd tegema. Ja nagu näha, et minul ei olnud lõuendist tol ajal aimugi, kruntimisest ma ei teadnud midagi. Mu isa otsis mulle mingisugused riiulite tagused Soome papid ja kuna tol ajal me olime hästi palju ikkagi kunstitundides joonistanud, maalinud guašidega modelli 11 ja natüürmorte, siis selline natuurist joonistamine ja maalimine oli teistpidi jälle hästi tuttav. Ja eks ma siis võtsin suure peegli ette, vaatasin ennast, maalisin ja nii ta siis välja kukkus. Just ja selle ilusa tekkeloo peale, kas te arvate, et siia töösse on ka kuidagi sellest emotsiooni sisse tulnud või oli see pigem selline teeme ära ruttu-ruttu? Ma arvan, et emotsiooni on päris palju, et see on ikkagi nagu paljud kunstnikud, et kõige parem ja lihtsam modell endale oled sa alati ise. Ka praegu näiteks Jaan Toomik ju pidevalt räägib, et oma töödes kõige lihtsam on maalida ennast. Ja selline endasse sisse vaatamine on alati väga põnev uurimus. Ja eks ma siin olen mingisuguseid erinevaid ilmeid endal püüdnud tabada ja näha on tõesti, et tol ajal ju ei olnud mingisugust lihtsalt pildistamise võimalust. Mobiiltelefone ega telefonigi meil ei olnud, et ainus asi oli peegel ja siis sa kõõritad sinna peeglisse ja vaatad just selle nurga alt, nagu sa peeglist paistad. Ja kui te vaatate nüüd tagasi selle aja juurde ja näeksite ennast koolinoorena, kas teil oleks mingisugune sõnum, tahaksite midagi öelda iseendale just sellest ajast? Ma arvan, et endale ma tahaksin öelda, et ole julgem ja tee edasi, et meil olid ikka päris palju oli erinevaid piiranguid ja hirme. Aga tegelikult sama kehtib ka praegu, et tee seda, mida sa armastad, mis sulle pakub rõõmu ja rahuldust ja siis ongi kõik hästi. Suur tänu! Ja mul on rõõm, et sa oled mu õpilane. Aitäh!